Video bi lage hoile bi ami khan voice bi tu olop ami khan voice bi banabo lage na. Aji moi etu sabi AMC 44 etu dynamic mic ekta ase. Moi Amazon pra order kura tu aji punjise. To Amazon khan ke bishi khushi paise. 1 year warranty dise takhan. Aru kineka hobo khuli kena dekhai dibo apni khan ke. Aya, aya, aya. Oh, wow. Wow. Etu tu manual ase. Etu puri kena kineka use kuribole ase, etu instruction yate ase. Wow. Wow, wow, wow. Cameraman, focus here. Wow. Wow, wow. Hello, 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 hello. Wow. Etu ekdam bhal ase. Etu handle. Etu handle yate ahibo. Stand, camera stand, etu mic stand tu yate ahibo. Ahi kena yate screw nishina etu tight kuribo, kuri kena ena rakhibo laga ase. Aru yate ekta etu interface tu join kura connect kura laga ase etu. Hoile bi interface naloi kena etu wala mic tu direct lobo pare. Interface khan eku naloi kena etu direct use kuribo pare. Etu tu mobile ke bi use kuribo pare apni. Etu mobile ke etu type C laga ase. Type C laga etu, etu type C ase. Etu type C halibo aro mobile ke OTG pra etu type A pra join kuri kena eneka connect kuribo. Eneka ase. Aro etu touch, khali touch screen ase. Touch kurile toh etu sabi etu, etu toh voice ase, voice record ase. Aro etu toh plus minus ase. Aro etu toh earpiece, earpiece laga etu bi dina ase, apni kotha kura laga etu earpiece pra hunibo pare, sound komti hoa, bishi hoa tu etu janibo pare. Aro bhitor sai sabo. Aya, wow, etu tu sound filter kuribole dia laga ase etu. Sabi. Ai, ai, iman bhal design toh. To apni yate live stream khan kuribo pare. Apni etia mic eku nai moke, mic naloi kena koi ase. Hoile bi etu pra koile toh aro quality toh bishi bhal hoile. Etu gana bi gabo pare, aro enika ami khan interview dia time te, interview loa time te, nohoile apni ekta vlog bana time te, nohoile apni ekta YouTube video bana time te, etu bishi needs ase ami khan ke. Clear olai, sound bishi clear olai, aro noise tu tai cancel kuri di. Enika ase. Aro ki di kena ase? Pura sai sabo. Oh. Thanks. Thanks laga etu, thanks laga etu ekta ase. Aro etu tu free surprise gift, gift ekta di kena ase moike, ki dise yate. Gift to nohoi pare. Tai khan etu ki ase? Bill ase, hisab te. GST bill ase etu. Etu bill ase, GST bill ase. Tai khan Amazon para dia. To moi etia apni khan ke etu mic pra koi kena hunai dibo. Hello, hello, hello. Sabi. Etia yate pra Etu mic para loi ase. Apni khan hunise olop clear na, aki laga sound para toh olop clear, ekdam bhal huni ase hola. Etu la power toh bishi bhal ase. Apni iman tak kurile bi hunibo, iman tak kurile bi olop toh hunibo, aru enika kurile olop hunibo, enika ase. Toh ami khan first te toh video bi lage, hoile bi ami khan voice bi toh olop, ami khan voice bi banabo lage toh na, YouTube bana khan toh. Etu para ami khan sob ke etu koi ase. Hello, hello. Sabi. Iman clear huni thakibo etia. Hello, sabi. Ekdam clear ase. Aro etu laga price toh etia chuli ase 5498 something enika ase. Etu sai sabi enika ase. Amazon te enika ase. Aro ami khan Mon town te toh available nai, hoile bi ami khan la neighbor Assam te, Sonari te, Dimapur te ena kurina location di kena ena uthabo pare. Toh etu la quality ami khan YouTube te bi search kuribo pare. Etu laga AMC44 etu mic toh bishi bhal ase de. Moi pura search kuri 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 na loa ase. Toh budget toh 10,000, 15,000, 20,000 mic ke eneka bishi eneka poisa nathaka karne eneka expend nakuribi. Hoile bi apni olop chotu motu solo nohoile etu studio enia khan home studio khan kuribo koile toh apni ke interface khan nalage. Khali etu mic pra apni gana bi edit kuribo pare. Aro track thakile eni apni gana toh enika gabo pare etu pra. Sabi, etia enika khuli kena koa laga alag thakibo. Etu pra toh olop feel kuri di. Aru etu pra toh olop raw ase. Sabi, enika ase. Toh enika ase. Apni khan bi moi description te di dibo Amazon laga, sai sabi, check kuribi.